tumaze iminsi twumva ko M23 iriko irava mu turere bari barafashe mbere natwigwaneho yoba yaravuye mu minembwe none ntivyo bari bimenyetso vyerekana guhagarara burundu kw'intambara mu buseruko bwa Kongo. Bavuye ko M23 yo birikira deborda kuko urabona yavuye muri plaine kandi M23 mwazi yuko bahagiye kwemera haciye bemeye ko ari abanyarwanda normalement mu gusubira inyuma bari kuje ku kabaje Rwanda muga mugihe baciye bihereza imisozi sivyo bakaje baja guhura na za twigwaneho eske destination yabo niyi amakuru mvuze nuko M23 yoba igiye gushinga ibirindiro aho bita Hewabora ni wabo muhira kwa kabiri uravyumva sivyo bakavuga yuko nibamara gushikayo bazoshinga idarapo y'ikiroberi mission ya mbere bavuga yuko ari kurasa Karemi noneho bagatangaza intambara yeruye nimba ari gutaha intambara bayihevye kubera iki hakiri ko haraboneka abasirikare b'abanyarwanda baje bukabaje Kongo baciye mu mazi kandi bakigwa na M23 nyene nukuri kw'Imana muri maka hari Amerika naco twiyizerako yo gutabara umunsi ikagutekurejo kuko intambara zaha muri est ya Kongo zimaze imyaka irenga 30 n'iyindi akajagari kama kabayo ibiroberi bahungabanya bidomu rutoki yuko bikoreshwa no Rwanda Gambwe itanu yanditse ivuga ko imbere yuko yemera kuzokwitaba amatora y'umukuru w'igihugu yego imbere yuko yitaba amatora y'umukuru w'igihugu isaba ko hobanza kuba ibiganiro ko atari uko atagashoboka pe Apotre Mbayahaga abarundi benshi baragukurikirana ibiganiro vyawe kandi birabafasha kumenya ukuri none wewe wavyakiriye gute tuvuge ko bishobora kubonana amatora atipaze yuko abarundi n'umuzi uko babona bararajwe ishinga no kuvuga ngo banaka badahiganywe twe tuba tugo oya kuri wa mugenzi wawe Scovia aho ari karakubitana imitwe na ministre Olivier Nduhungire ku mbuga ngurukana bumenyi ubona ko basubizanya amajambo ubona neza yuko harimwo agashavu Apotre warabibonye wavyakiriye gute ubona mugenzi wawe ngisinda byakira ko ntibindaba mugabo ariko ugiye kuraba ikibazo kwari ni kimwe gusa abenshi bamufashe nk'ishizi y'isoni gute kubahuka kwishwana na ministre muri burya buryo mwereka kumenga ahubwo niwe yihenze benshi bamufasha ati Scovia burya nta nderagira ushobora kwishura ministre muri ubwo buryo Yesu ni muri uwo murongo tout simplement Nduhungire he narehe kumaramara nk'ubaka indaro ku murango kuko nta muntu yaka indaro sazita bose urabizi ko rimwe na rimwe bavuga muhanda byataka mugabo kuri kuguma rukuri Nduhungire he ntiyarakwiye kwataka Scovia. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho murakomeye nizera ko meze neza muri hose mwiriwe canke mwaramutse mivanye naho muherere. My name is Frank the Answer in African TV. So ndagwikaze wese uri kwadukurikana uri mu Burundi, mu Rwanda, muri Tanzania, muri Kenya, muri Kongo, Iburaya ndetse mu Guvya Barabu ndavuga mu ndetse na Arabie Saoudite, Dubai, Canada, Australia, Zambia, Malawi, Mozambique nandi hose kwisimaga mwese ndabaha ikaze. Ukiri mushashwe ishini yacu ndagusaba kugira subscribe, kure comment kubaka umuryango munini. Uyu numunsi udasanzwe kandi twongeye kugirirwa amahigwe yo kwakira umusangwa adasanzwe, umusanzwe muzi, umusanzwe mukunda mu bitandukanye yitwa Ambassadeur Apotre Isidore Rehoboth benshi bamumenye nka Mbayahaga. Uno munsi kandi tuza kuyaga ubugira kandi Apotre turabaha ikaze. Tabashimiye cyane mumeze neza ni sawa nta musonga meze neza yego ndabibona kabisa yego ndamwe yego uramutse abakunzi ba African TV dose bakunzi benshi ndabaramukije cyane aho bwije ndabahaye mwiriwe aho ari ku murango naho ndi gakeye hama kandi Imana ibaha umugisha hari no munsi umuntu ubwiye ati Imana imuha umugisha mugabo ahaguma avyukira mu bibazo avyukira mu bibazo Apotre ivyo ntibirasanzwe Imana gusanga mu bibazo nyene isi yonyene ubwayo ni kibazo kuyivukira muri cyo gituma hari uruyohana rumurabona umwana avuka twenga numbe vukanira atari zabanza kumukubita yashaka buvukibura yashaka vukirino umwana wese ashitse hamwe isi aramenya ko ashitse ahantu hatoroshe ashikarira rero Imana umugisha w'Imana effectivement usanga umuntu mu bibazo Imana yaguhindurira amateka wari kurarira ahantu yaguha gutwenga none ibibazo vyo mwisi birahera burya
bizohezwa nuko umuntu apfuye hamba agapfa neza akazoja mu ijuru muri make turacababara byo mugabo bizozira ducishirizamo tunatwenga agahengo yego idacisha mu muyaga isi nimbi yego apotre nonge kandi kugaruka hano on kugira ngo kumbura ushobora kuza uhumuriza abarundi abanyarwanda n'abanyamurenge basanzwe dukurikirana kuri no rubuga rwacu tumaze iminsi twumva ko M23 iriko irava mu turere bari barafashe mbere natwigwaneho yoba yaravuye mu minembwe none ntivyo bari ibimenyetso vyerekana guhagarara burundu kw'intambara mu buseruko bwa Kongo bwawe ubona gute? Mbo icifuzo ca benshi nuko intambara yohagarara kuko intambara mu bisanzwe sinovuga ngo iriko ihomvya bose mugabo benshi barako barahomba uravye imiryango imaze gupfusha ukaraba bataye ivyo bagahunga ukaraba abantu bariko bagwana intambara batazi n'abazitera baribo ugasanga abantu bararushe mugabo byo bari byiza hamwe intambara zigiye guhagarara mugabo kibazo warubajije kuvuga yuko M23 mwayibonye iriko iragenda isubira cyane isubira inyuma iva ahantu yari yafashe kwizera yuko ico arico kimenyetso cerekana yuko intambara yaheze ho bakiri kare kubera iki kandi bariko baravyerekana Ego nibisawa mugabo kugira intambara ihere burya bayidekarare ko yaheze n'ama etape menshi bacako kuvuga yuko bavuye mu burere bari bafashe babuvuyemwo baroye aho ni kibazo kuko yaba ari processes yo guhagarika intambara bateza kuvaho bari bagenda mu mazone do cantonnement ahantu bateguriwe yuko bashikira bagashika bagira désarmement bakabaka ibigwanisho bakabambura imyambaro y'intambara bakabagishira ngaho nimba arabashigwa mu bisirikare bizwi bya leta bakarobanurwa abashaje cyangwa abafise ubumuga bakabademobiliza bakazoza bakavuga bati ubu rero ikirobere M23 ntikikibaho cyaraherangiye abasirikare bacu bamwe bagiye muri FARDC abandi basubije mu buzima busanzwe abanyamahanga basubiye iwabo nayo no munsi kuvuga yuko ababonye ngo babonye bavuye aha nta kivuze mu kiganiro giheruka kuva umuntu avuye muri quartier kanaka akinjira mu yindi bisobanura ko avuye muri ico gisagara yimutse gusa mu gihe yimukanye kigwanisho akimukana na wa mutima w'intambara no kuvuga hinduye ikirindiro cawe ari karagwanira ashaka kuja kugwanira handi agiye kandi ko mwamwobrije muti ico tugusaba no kuvaho waruri ukaja hanyuma niyashika hagiye kw'ivyo bimetero mwamutumwe ashako ahashitse mwamubwiye ko akora iki no hari ikibazo rero abantu batosya bwose ngo bavuge yuko intambara ihari kugira ngo abakingira bene gihugu bace basinzira bavuga ngo turatashe biragoye biragoye rero ugiye kuraba hariho amakuru mfise sinovuga ngo nayo kwizera mugabo arashoboka ababijejwe boheza bakayatohoza neza bavuye yuko M23 yo birikira deborda kuko urabona yavuye muri plaine kandi M23 murazi yuko bahejeje kwemera haciye bemeye ko ari abanyarwanda normalement mu gusubira inyuma bari kuje kukabaje Rwanda muga mu gihe baciye bihereza imisozi sivyo bakaje baja guhura na za twigwaneho eske destination yabo niyi kuko numva no minengo menga bageze ro pre tactique bavayo uravyumva amakuru mfise nuko M23 yoba igiye gushinga ibirindiro aho bita Hewabora ni wabo muhira kwa kabiri uravyumva sivyo bakavuga yuko nibamara gushikayo bazoshinga idarapo y'ikiroberi mission ya mbere bavuga yuko ari kurasa Karemi noneho bagatangaza intambara yeruye sivyo urumva yego data wanje aho bari bahavuye nuko bagiye ahandi igikorwa kikaba kibandanya cya kindi bizogenda gute bashaka kuri bwa butaka nyene bashaka kuri bwa butaka hari amakuru yandi avuga yuko ubuye muri ville mu gisagara ca Rubumbashi ugiye kuraba mu banyagihugu cyane
abamotari abatwara amatukutuku abantu bahari hari amasura mashasha y'abataximene bariko barakira b'abanyarwanda batari bahari ibyo ugiye kubiraba rero bisa n'ibindi bimaze kuba kare aho abantu bagenda gusa bitwa ngo bareko bakora akazi kanaka muga barindiriye abandi bene wabo aho bashikira ico kintu bagitangaze noneho uco usanga bibaye rudubi abantu barabagwanya ugiye kuraba rero ibintu by'intambara y'Kongo kubona muvuma ya M23 ivuye aho yariri sivyo none nimba ari gutaha intambara bayihevye kubera iki hakiri ko haraboneka abasirikare b'abanyarwanda bajabuka baje Kongo baciye mu mazi kandi bakigwa na M23 nyene none mu batari ni chose son contraire hoba gutaha no kwinjira kwa bamwe numva bagomboranye koragomborana rero nibaza ko monami abahinga mu by'intambara boheza bakabiraba mugabo nkuko wari wavuze kubene igihugu ba Kongo Burundi Rwanda akarere washaka koze huko burya karavurunganye kubera izo ntambara cyane pe boraba bagaheza bakavugana ingene bahagahengwa abanyagihugu bakaruhuka ese noho kuvuga ngo intambara yaheze ibyo tuma ihera haracari kare yuko bavuga ngo yarangiye kubera mwabonye abantu bimutse bavuye muri zone imwe bagiye mu yindi none ibiko vyariko bitanga ishizere kubene igihugu batandukanye bavuga ati Imana ishimwe M23 kirava mu mice yafashe amahoro aboneke no musa abanyagihugu rero ntiborema rero ngo basike bwose bo tworema mugabo ntitwoca twijajara ngo abantu bavuye ngo ibintu byarangiye kuko imvuga iri kiravugwa ni nziza yo kuvuga yuko intambara igiye kurangira ico deja psychologique mu bwonko bw'abantu ni message nziza mugabo abantu bazi yuko bakunda kutubahiriza ibyo bavuze abantu rero kubera guhemukirwa kenshi twifuza yuko imvugo yoba impamo muga mu gihe itabaye impamo navyo tuvyitege yuko indimi zibiri mu kanwa k'abantu zirashoboka barashobora kuvuga bati reka rero twiyubike kuri igitsure cy'amakungu tubereke yuko tugiye mugabo nimba ari uko kugenda bavuga harimo kinyoma kurangiza intambara hagomba kuba zone do cantonnement abaroberi bose bakashikirayo no kuvuga hakabaho de force onusienne ziza kuraba n'abandi bantu bari nete bakabacungiraho bagaza bakabambura ibigwanisho bamaze kubambura ibigwanisho barafise recruter zo kuraba ibyo bumvikanye nimba barumvikanye na Kongo yuko hari abagwanyi bayumvete bazoja bakarentega muri FRDC processus igatangura rero muri iki gihe uri kuraba ibiko biraba Jemba haka ntihoja kumbwira ngo intambara yaheze ngo ndakubwire ngo nibyo hoho aya makuru ariko aravugwa ariko aratangwa muri iyi minsi ko ingabo za M23 cyane za RDF ziko zirasubira inyuma ndetse n'umenyesha makuru vyo mu Rwanda biriko birabivuga yuko bariko bararukira bariko baragerageza kuvayo ntibitanga ikizire yuko umwanya n'umwanya bashobora kuvayo Burundi canke none ko nakubagiye woho wabonye bavuye he bagiye uko baziba ariko baraja ni ngira ngo ntibarashika ku mupaka w'u Rwanda hanyuma ikindi cya kabiri jewe ntariko ndabona wanashaka kuri kote ya Kongo donc leta ya Kongo mbe kubera ikuburere M23 irekuye hataba restauration de l'autorité de l'État kubera iki Kongo idaciye hafata ihokipe uwo mukino ni nyabaki kubera iki batahafata l'autorité de l'État yavuye bakayestora igasubiraho hama hagakontororwa na FRDC ukavuga ngo abantu bahavuye mugabo ntubone yuko bashizeho administration ya leta muri make bashobora kuba bahavuye batahavuye nije umukino wabo ntawo ndiko ndabona kuko normal kuri ico kintu uvuze umuntu uca byumvikana normal bavuye ahantu ico gihe nta nuno musi ubutegetsi buhari aho bavuye n'ubwande ko leta itarashiraho abakuru b'imitumba ejo ngo ba mustanteri vuga ati bavuye hasubiye mu minwa ya FRDC
amakora atozwa n'inzego z'igihugu uno munsi ugasanga ntabyo bakoze administration yacari ya M23 c'est quoi ça question mark again naho biri ni kibazo nahone yego Apotre birateye amakenga ariko none twovuga ko usa ariyo ikirarangiza iyi ntambara aho abe ariyo tuzohora duhanze amaso igihe cyose rero niyo tubona ko ariyo ifise urukiza rwacu uyu munsi USA abanyamerika api bo abaheba byizero ko kubera izi ntambara za diplomasi zihari sivyo irevure ko ibiganiro byakozwe bihagariwe na Trump president wa Amerika biriko birakontribuwa mu gutera igitsure iyo migwi igwana kugira ngo bamenye yuko baza kubahiriza amasezerano umva atari ko barafasha mugabo bugiye kuvuga ngo nibo twokwama duhanze amaso none intambara igitera yatewe na Amerika mbe wateye intambara atari we atayihagaritse nimba rakoze yatumye iyo ntambara ibaho itavuyeho kubera igisure c'amakungu ca Amerika kihagaritse ese ko umuntu ayihagaritse kubera yihevye canke atinya Amerika none gamona ko tuza abazungu bose ari bamwe umuzungu jewe nokura nta muzungu wari wese wovuga ngo aradukunda aya ikibazana bashira ku munzane les intérêts zabo inyungu zabo bakeneye muri aho hantu bakeneye nizo baza bakurikira muri izo mfuzi zibizihazitanira rero baca baraba ati muri aba les intérêts zacu kugira tuzishike ko twokorana nande c'est ça si ukuvuga ngo Amerika ikunda Kongo ngo ikunda Kisekedi cyangwa ikunda leta yiwe oya si ukuvuga ngo Amerika ngo yanka abanyarwanda canke ababaroberi ni question d'intérêt nukuri kw'Imana muri make hari Amerika naco twiyizerako yo gutabara uwo munsi ikagutekurejo niko bimeze rero kenda kubwira ndaguha uburoro bwinshi bwaho abazungu ugiye kuraba wanashaka iyo Amerika nyene uri kuravuga yego je kuva mbonye ingene Amerika President Obama na President ntuzeye w'umufaransa umuyapfungwa yitwa gute Sarkozy yego ukara ibintu bakoreye Libya ibintu bakoreye Gaddafi ukaraba Libya yo kwa Gaddafi na Libya y'uwo munsi biteye agahinda kubera yentereza abantu Gaddafi yazize iki yazize kubera agomba guhindura amasoko canke ibintu byose bigugwa muri Afrika niki bashyaho ifaranga ryabo dukuvuga yirukane idolari ukoze kuri yentere z'umunyamerika uvuze petrol na za uranium abafaransa baziyora muri Afrika sivyo yego donc uravye Sarkozy ivyo yakoreye Gaddafi kandi amatora yiwe hari ivyemezo yuko n'amafaranga yakoje yahawe na Gaddafi abazungu ntacyo tibagira yaranamufashije raba rero abanyalibiya nta munyalibiya n'umwe yarashonje numwe nta munyalibiya n'umwe atagira habo bose barafite amazi nta munyalibiya n'umwe atanga icayi mu gitondo c'amata n'umukata uravyumva nta munyalibiya n'umwe yagera kurongora ngo arongorere mu nzu yubakiye leta arabubakira abanyalibiya bose abanyagihugu barahembwa badakora amafaranga yagurishijwe ibitoro baraba amafaranga igihugu cungutse buri muryango wese buri muntu bakamuha bati raba inyungu igihugu caronse raba abanyalibiya uno munsi nibo bamazwe na mere Mediterane baja kurondera ubuzima mu mahanga ubwato bwirirwa burabamira mugabo amarerezima n'uno munsi turacakomera amashi umuzungu yavutse ese umuzungu bibaza yuko urukundo canke ikivukano kiba kiri hagati y'abarundi n'abanyarwanda na Kongo kwa ico kimuzanye
no jewe nimba ariko mwiyumvira yese ko niyumvira ni inyungu ziwe burya umuti w'ugurangiza intambara nta muntu yowurabira mu biganza vya Amerika n'umujandarume w'isi yari ikomeje kabisa urabizi twese turamwubaha kubera igikenye sivyo kubera igikenye kandi gafuta nkuko uvuze no kuvyo ashaka arafise imirimo yezo kukuzivya bitamugoye byoroshe abantu twese tukagira meya kurupa nta ngorane mugabo je ntiwovuga ngo kubera urukundo dukunda oya je intambara kugira ihere wanashaka ntituje kuronderera kure intambara kugira ihere no gusengera abakuru b'ibihugu bacu batatu no gusengera president Kagame w'u Rwanda akorosha umutima no gusengera president Ndayishimiye no gusengera president Kisekedi Imana yodufasha bonye no ko ari batatu bakirabanira mu maso bakavuga bati ibi ni bibazo bitweka twebwe kandi population iri kirasufra ni yacu ubutunzi buriko buragenda muri intambara n'ubwacu ubu intambara irazimvye intambara irya amahera menshi itwara n'ubuzima bw'abantu bakavuga nabo nyene bati tubirangize gute kuko ugiye kuraba bose uko ari batatu nukuri nimba kwari gupimana mu nguvu bose barerekanye uko bameze uravyumva nimba ari muri umwe diplomasi wese yarerekanye imbaraga ziwe uko zingana zaba imbaraga za gisirikare imbaraga za diplomasi imbaraga twarerekanye intambara yanafukuye population zimwe turabona urugero rw'indero bafise discipline uko barezwe hanyuma ikindi naco muri aba bakuru b'ibihugu batatu nta n'umwe atapfushije oya bose barapfushije bose baragize ivyo batakaza batakaje abasirikare batakaza ibintu abanyagihugu bamwe barahunga abandi bagira ingorane sivyo ni ukuvuga u Rwanda u Burundi na Kongo bose babihombeyemo akarere kose kabihombeyemo sivyo rero vyiza no kusengera aba bantu inzira yozerera muri abo ukumva umunsi bavuga ati twebwe twivuganiye aho ni sawa ariko kumva amasezerano ya Doha na Amerika naco bimaze aya aje kubwanje hapi amasezerano amaze gusinyirwa muri Kongo asinywa ku bibazo bya Kongo tugeze ku masezerano yashiye kuri 38 yego none yose yarubahirijwe barasinya bavuga ngo birarangiye hama bigasubira bikavyuka kubera ya ideology ya koze yo kuvuga mu intambara ntiyavuyeho rero urumva nibo bintu bovuga yuko izi ntambara z'ibinyoma intambara zo gutukana intambara zo gutyozanya hanyuma byoca binahagarara abantu bakumva amahoro mu mutima yego naye hano kuvuga ngo Amerika ni vyiza yarafashije kandi yafashije kuri abayiyambaje mugana iravuga ati nanje kugira ndabafashe ndakeneye rubaya ndakeneye ibindi birombwe hariya hari ibintu nzoza gutora ntuzeye abafaransa nabo bati nyabona mwuguru aeroport y'Ikavumu burya hariho indege zikwiye kuza zije gukora iki hari ibintu byiza gutora ni ibintu mwene ibyo kuko je ndamaze kubona Amerika ni uravye ibintu yakoze za Iran ukaraba ivyo yakoreye Guatemala ukaraba ivyo yakoze muri Panama ukaraba ivyo yakoze muri za Cuba ukaraba ivyo yakoze muri za 2004 hariya muri Iraq ukaraba ivyo yakoreye za Haiti n'ahandi kubera abantu bataba ariko barubahiriza canke bakingira inyungu zabo ntiwovuga ngo niwo tuzekurukiza ndaguhakarura ko abaperezida biyopoje kuri entere za Amerika bakarara bavuyeho canke bakicwa ingene bangana gushika kuri Maduro wa Venezuela hirya y'ejo bamutwaye nk'umuntu ngo nacari fata muri 1953 witwa Mohamed Mossadegh kuva ico gihe cose Amerika yaherekeye ugaca usanga wo muri Iran
uravyumva ugaca ufata Yakobo Arbenz bo muri Guatemala mu 1954 bari bamukuyeho uravyumva fata uwitwa Fulgencio nimba ari Batista muri Cuba muri 1959 Amerika uravyumva fata uwitwa Manuel Noriega wo muri Panama muri 1908 bageze icyo badahuriza ko na Amerika barakugonga toka uravyumva Saddam Hussein 2003 muri Iraq bavuze ngo afise ibigwanisho ngo bigomba guhonya isi yose ngo ni vyiza yuko bamuhagarika hakiri kare bakamwica akavayo amatohoza bagere guhera bamaze kumumanika basanga nta na kimwe yari afise uravyumva Jean-Bertrand Aristide muri 2004 muri Haiti nawe bamugize gute donc urumva kuvuga ngo dufise urukeza kuri abanyamerika biragoye hari hano muri Honduras muri 2009 witwa Manuel Zelaya yari president wabo nawe pye ko atahuje ivyumviro na Amerika yego mama we uravyumva Alfonso Forti wo muri Guatemala muri 2010 hirya yejo bamugize gute ntuze wo muri Honduras Orlando Hernandez muri 2025 ni hari hirya yejo yego bamugize fye Nicolas Maduro we bamutwaye mubona mwese yego yambaye pinjama na madamu yego nukuvuga rero iyo ide yo kuvuga ngo mu kibazo warubajije ngo twokwama twiteza amahoro ko tuzoyahabwa na Amerika USA nkuko wavuze United States of America yes kubwanjye sibyo umutekano amahoro umubano mwiza ni ngombwa tuwironderemwo none igihe utunaniye niho Amerika ibonera rero ahica kugira ngo ushike kuri za nyungu zotuzaniye ubutunzi twese iduhende ko iduhaye amahoro kugira tuyihe bya bindi gukorana nayo ni byiza mwako kuvuga ngo ubuzima bwawe bushize mu maboko ya Amerika biragoye none intambara yoba yaranse guhera kubera amanyama gusa cyane samanyama komtere hariho abantu bavuga ati jewe intambara nizo ntunga yego okay kuko intambara zaha muri Est ya Congo zimaze imyaka irenga 30 n'iyindi akajagari kama kabayo ibiroberi bahungabanya bidoma urutoki yuko bikoreshwa n'u Rwanda sivyo none yego iby'abanyarwanda ntibantera amabuye na maraporo nsoma hari amaraporo ya Nations Unies hari yego hari amaraporo ya za Human Rights Watch hari amaraporo y'abajournaliste d'investigation bakora amarecherche ngaha hariho amaraporo usoma ari ngaho ajya mapping report batanga buri mwaka y'ibya droit de l'homme n'iki imyaka 30 na aho simvuze byo kuri bamurere byo muri 64 uravyumva moi depuis 96 gushika uno munsi bakubwira yuko Est ya Congo iri mu ntambara abanyagihugu bicwa ku bwinshi ku buryo bamaze kurenga miliyoni 13 hafi 14 muzo twabwo n'intambara me amaraporo yose akatuma urutoki yuko ari Rwanda no akaroro ka hafi no Congo iyi guverinoma ya Kisekedi yaritwaye yitwara Rwanda ku cyaha kibaje no cost yuko hari abantu bishwe n'u Rwanda imiliyoni 10 n'izindi imyaka n'imyaka abakongomani bakeneye ubutungane muri ico gihe rero je nibaza yuko rero nkuko waruvuze buti yoba intambara yanka guhera ku manyama canke gukomantaza umutima peut-être umuntu ashobora kuba atari umwicenye n'aratira mugavuga ati nanye ntagwanye ibi bintu ndahateza umutekano muke sinzobaho ntabyo birabaho kandi niyo mvuro rero nakubwiye yuko bo kwicarana bakavugana bati wa muntu we imyaka ni myinshi reka duha amahoro abantu kandi umutezi w'umutekano muke ni wewe imyaka 30 ni myinshi teza ubu urabyumva yego nadiho nubu umuntu bavuze ngo baramuteye igitsure ibihano bijana gasakisaki arabitinye kuko inyuma y'ibihano hajya araza ibyo ari byo
hashobora no gusohoka imitahe yo kumufata canke dosiye ukaryamira he hatezeho Rwanda intambara yuko izina ryiwe ritabafigire mu bantu bazitaba ubutungane kuvuga ati rero mu kubikora nuko manza kugenza umugongo nkabanza ngacurika intambara nkerekana ko nayiretse arashaka kuyireka kugira ngo iki gihugu kibanza kirengane ariko ejo agiye gupanga ukundi kuntu azogwana igihambaye abaroberi baracariho abagwanyi baracariho ni tactique zo guhindura izina ry'abagwana gusa none ko amasezerano hagati ya leta ya Kongo na M23 ni yamanika kuruyeri kwa mufano zivyo hanyuma baba M23 bavuga ngo basubiye inyuma utavuze naho bagiye ejo bagaca bitwa baroberi mugabo mu kindi kiroberi bazo bari babandi nyene ndakubwira yuko yatanguye RCD hama haza ntuze ya yindi CNDP si yatangwa ari ntuze AFDL ariko muri 96 yasubira ntuze RCD hanyuma CNDP M23 ya mbere M23 ya kabiri warigeze ubona abantu bahinduka babandi nyene yahindutse amazina y'ikiroberi gusa yego none ubuho kubera iki mwibaza ko bitogenda gutyo yes birakomeye cyane izere yuko bamwe bariko barisenga kugira ngo basingire bakuru b'ibigo byacu ari president wa Rwanda Burundi ndetse na Kongo bakicara hamwe kugira ngo ubutunzi buri kano karere tubusabikanye CPG ibandanye kandi kogwe neza ama tubande tugenderanire turababanye twese tuvuga ururimi rumwe ushobora gutera imbere apotre rihangarukire ngahanya mu Burundi hari imaze iminsi biriko biravuga hari imigambwe 5 yanditse ivuga ko imbere yuko yemera kuzokwitaba amatora y'umukuru w'igihugu yego imbere yuko yitaba amatora y'umukuru w'igihugu isaba ko hobanza kuba ibiganiro ko atari uko atagashoboka pe apotre Mbayahaga abarundi benshi baragukurikirana ibiganiro vyawe kandi birabafasha kumenya ukuri none wewe wavyakiriye gute tuvuge ko bishobora kubonana amatora kubgawe ariko we nakubajije wewe ko maze kuja kurora umupira mpora nkora kuri stade urigero ubona match iba ari uko habanje kuba inama y'abakinyi b'ama equipe aje gukina hebyo urabona ngo bumvikane ati wewe rero winjirisha ibamfu ico kuryose ndacemera cyo kavuga ati unsinda bibiri ndagutsinda bibiri tunganye ivyo bintu birabaho amategeko ya football aratswe ndabona amategeko y'amatora arahari arafise ingene atunganya ivy'urukino canke amahiganwa yo yabitoza n'imigambwe ihiganwa canke abantu umwe wese afise amategeko amugenga donc nibaza yuko ntibosubirira seni kuvuga ngo muganire n'uwo muzohiganwa none ibyo mwumvikanye bizoza guhindura la loi electorale bikunda je nibaza yuko abantu bohera ubwoba bakaja guhiganwa hanyuma icya kabiri yeske tipanze yuko abarundi no muzi uko babona bararajwe ishinga no kuvuga ngo banaka badahiganwe twe tuzoba tugoba ibyo ari byo ubona icyo nicyo kibazo bafise icyo kibazo ntacyo dufise twebwe igihambaye turagifise nukuri dufise umutekano wuzuye ico kuri twebwe birakwiye amatora aba canke bavuga ati ntaba mugabika amategeko yavyemeje ati president yishimye niyibandaniriza je nifitiye umutekano wanje kaba nigira ku kazi atankomanze nkiryamira mu muryango hakurudo kwa twanje ari sawa ivyo je none ko nababwiye intebe y'umukuru w'igihugu canke n'izindi zo z'ubutware nta mahasa jako nta ntebe y'ubushuri hari uravyumva ndoro rero nibaza yuko nkuko uvuze rero nabibonye ko hari abantu banditse mugabe ikindi naco abo bantu bandika ubapimye ku munzane wa politike bapima ibiro bingana iki question mark yego je mu vy'amatora uvuye kunandenganya ntacyo ari no kumbaza kuko je ikintu kinyega ni kimwe muri ivyo byose no gutora gusa yego ariko umwe mu bantu baremesha cyane abarundi ni bareme igihambaye tuzigame tubungabunge
aya mahoro n'umutekano leta yaduhaye tunashimira perezida Ndayishimiye wanashaka yabigizemo uruhara rukomeye sivyo sindiko ndamusabira amajwi kuko azoyisabira sivyo uravyumva mugabo ntihagire umurundi aja guhungabana ngo avuge ngo turagowe banaka bavuze ko batazohiganwa amatora none azohava agenda nabi wapi niba nuwogira alternative yuko uvuga ngo agomba guhungabanya amahoro n'umutekano kubera ngo amatora abanyagihugu bamwegereye bamuzirike bamushikiriza ubutungane gatiye umuntu ariko atugora agomba kuvyumva agomba ibyo byokunda ubu abantu bibereye mu bikorwa bindi bihangiwe n'ibindi bibahanze byo kuvuga ngo Franike ngo yavuze yuko atazitoza ibyo ni ibyawe uragomba ureke mugabo twebwe nihagere igikorwa c'abene gihugu turakizi nisango se nizoduha yego ati bure muraja gutora twese tuzotora abindi yego budakeye kabiri kuko wanashaka none tuvugana ukuri abanyamigambwe mu bantu ko nanye ndawuzi sivyo none ubwishi bw'imigambwe buterereye iki mu iterambere ry'igihugu ubwishi batwishure muri komande kugira imigambwe nyinshi bifashiki bavuga ngo ni demokrasi demokrasi abantu bayitahuye nabi demokrasi zo kuvuga ngo ibintu bitagenze uko je ndavyumva ntayo demokrasi ariho no kwemera kurushwa hariho no kwemera ko abantu batakwemera yego cyo kugira umuganga abantu bakwemera navyo ne mu kuvyema ukavuga uti ndemera ko mvuze umuganga mugabo ntabanywanyi mvuze ntibanyemera nayo ni demokrasi kwemera ku muganga urumva rero mu bisanzwe ibyo bagomba kuganira byo nzi mugabo peut-être bashobora kuvuga bati reka tuvugane twemere ko tuje mu matora kuko kwijana naho ntibisa neza bavuga ati amatora yaba credible nako turimwo mwa kwa kuvugana bavuga bati mutama wewe nabo kuri kande turabona ko n'ubuzotsinda amatora twihweje ingene abarundi bagutoye n'ivyo uri kurakora twebwe mu bisa nta kidushaka twemereye ko uzodushiramo gusa uzoduha akazi politiki ibyo birabaho ibyo rero ntibikwiye no kuvugirwa ku maradiyo ibyo n'amarobingo umuntu agira ahagenda akamubwira ati jewe ndi konsere n'amatora mugabo ndabona ko icyo nanze biragoye uko ni mugabo kamere no kujyana nawe kwitoza navyo birafite icyo bikonze biba muri credibility y'amatora kuza kwanje nimba bishoboka egome bavyumvisa ibyo rero ntibikwiye kuja gusakuza mu matwi y'abantu niba duha amahoro isango n'iryagera tuzotora hanyuma naho tutokwirirwa turamenya uno munsi abiyandikishije bazobaha ikiringo cyo kuza kuturondera batwimenyekanishije ko bataje nahone tuzosoma ku rupapuro hariya mu kazo k'amatora ntibaba bari none ibyo biragoye utora ubona ego rero ndakubeja nta nk'icitsa amabere kuvuga ngo hari abantu banditse kuvuga ngo ntibazokwemera cyane ntibazoja mu matora ntibagire gute twikiye dusaba leta ntuzose na leta nuko bubahiza amategeko gusa yego nuko bakingira ibintu by'abantu ntihagire umuntu aja kwitsitaza ku by'abandi ngo yitwaje amatora canke ngo umugambwe wiwe ngo ntibafashwe neza ngo ntiwemerewe ibi n'ibi aho nibaza yuko ibisigaye urubanza bazorucira mu kazu k'amatora ibyo nibaza yuko atakibazo kirimo kandi abarundi nimba barashavuye kubera naka avuze yuko ataje mu matora bariyerekana turaba ni wabonye abarundi bangahe bagira bati abo bantu turabashigikiye kubira batagiye ngo baganire natwe ntituzotora hari no murabo je nibaza yuko rero abarundi twifitiye ibindi bibazo bindi turimo ibyo bindi byo kuvuga ngo wanashaka umugani wabo batera amatora kwiye ntanakwi yaba babaza bashira muri referendum abarundi bakavuga
hari naho usanga abavuga bati niyibandanirize nta matora dukeneye twirwanaza ibikorwa turimo usanga abaye menshi benshi niko bavuga mugabo rero mu gihe hakiri ibintu byo kuvuga ngo hazoba amatora n'amahiganwa nibarehe gutesha umwanya abantu urashobora gusanga icyiyumviro bafise abarundi benshi aricyo bafise bavuga bati twebwe nimba mugomba kutubaza tubaze bavuga bati abavuga yuko n'ubundi muzotora uyo batanze asanzwe atwara nimba muvyemera muti nabandanya amatora tuhagarike mugabe ikigoye ni kimwe na referendum n'ayandi matora ariko ubundi hoho nukuri kw'Imana none kuva bibaye ni hehe urumva abantu bariko baridoga naho pe ni hehe urumva bavuga ati turahagaritse umutima kubera naka yasohotse mu nama ibareraguye ico bidogera co bavuga ati ahubwo twe tubona bwo yo kwibandaniriza habwa amatora aya mafaranga akora ibindi ubibona gute atari vy'amateka ategekanye ivyo ni ivyumviro vyabo cyane vy'abantu mugama amateka nayatekanye ibindi nuko manda iheze haba amatora ayo matora agomba kuba kuko amatora atabaye ni ukuvuga yuko ntaba legitime ibyo ni ukuraba amatora azoba mugabo yaba abantu bari babyigira uko nyene boretse muga amategeko se vyategekanye hama ikindi cyiyumviro ciza yagize perezida Ndayishimiye bari ibintu yavuze kandi nawe numvise nimba bo bivugana seni bigakunda kuko aravuga ati ibije y'amatora ni nini cyane sivyo ni nini twofata igice cayo tukayahesha amazi abanyagihugu batagira amazi hafi canke tukayubakisha ikintu kimaze kunuko givuze entere y'igihugu ivyo navyone sinzi ingene bavyumvikana ntavyo nzi kuko ayo mategeko yawo ntayo ndasoma ingene kuko se niyo itanga bije y'ivyikeneye byose no bavuze ati hazoba haba volontaire ni iminsi ibiri bahagararira amatora baharure hanyuma bitangira igihugu abo boneka mugabo byose nibaza yuko uko biri kose ifoko icyumviro cyose kiza gishyigikiwe n'itegeko n'ahandi hoho ku kibazo barombaje nibaza urashaka kukibaza n'abandi bazovuga ati ebana dutesha umwanya twe nihagera tuzotora uwo tuzotora turamuzi ibisigaye by'imyidogo y'abantu naho ivyo ntawe biteka ntawe bisumisha ivyo ntibyo shauri yao yagoye apotre kangaruka kandi kuri iki kintu mu Burundi haravutse ishirahamwe ry'abagabo mu gahinda bamaze kuryumva bivuga kwiki litwarwa no munyakayanza Boniface kandi barababaye pe barakubagwa abagabo apotre uftakiriye gute bo ubwa mbere ho n'ubundi hajya itituka ry'imico n'ikintu kibi cyane bifo kuraba ivyo bintu aho vyatanguriye sivyo kuko ni nk'ibi bintu by'abantu bagenda bagaturira amazu y'abantu bagaturira ibarabara ngo ni demokarasi ngo bagire ibyo bashatse kera imico y'ikirundi mwisanzwe kuraba ingene yari yubatse irasana Bibiliya hanini yego kuko Bibiliya iravuga yuko umutwe w'urugo ni umugabo sibyo ubu ingorane zabaye amajambere yaraje amashuri mpuzamakungu arabihagararira ati umugabo n'umugore bagomba kungana ni ukuvuga mu rugo hahora umutwe umwe haca haba imitwe ibiri urabizi kandi yuko ikintu cyose gifise imitwe ibiri kiba kibaye igihumbi ntibishoboka gica gicika igihumbi normal abantu bagiye muri ivyo baja mu burenganzira burenze ibikenewe kugira urugo rwabo rwubakwe neza abagore basuzugura abagabo bagira amategeko abashigikira bagira amawe n'inja bigisha nyene guhagarara bakavuga ati ngo n'uburenganzira bwanyu uno munsi ugasanga umugabo mu rugo cyacubahiro yari afise tacaronka yagira aracavuga umugore akavuga ati ntacyo ufise uvuga ngo akamuzivya uno munsi ugiye kuraba rero mwana wa mama burya abagabo bavuga ko bari mu gahinda nivyo kera bavuga ngo amasozi y'umugabo atemba aja mu nda abagabo bari bamba bare mpore
bari bahwinyira ko bari honyorera ko nta mugabo yovuze ati ndagowe nakubiswe n'umugore ibara ryaguye mugabo aho bigeze biragoye ubona kubica barabica ugasanga umugabo yari ihanganye arahora mugabo ageze aho nyene bamukanda kabisa ugasanga afise ibikomere yakubiswe agakubitwa none gukubitwa rero ugaje usanga rimwe na rimwe nta kundi ari bubigenze agiye mu gahinda nyene kuko umugabo ashobora kubura icyubahiro hanze umugabo akacitega ati basi ninataha muhira ndaronkaho nubaho ariko agasanga uno munsi ntazaganiriza ntagira hanze ntagira muhira n'ingorane hanyuma hari ibindi biba byaradutse abantu mu rugo kera haba kwihangana haba kugumya ibanga haba gufukafuka no munsi ziko bimeze oya umugabo atasumye byagoye umugore arabivuze n'ingura aratelefone marere arahamagaye isi yose ati nta mugabo ngira umugabo yashana avuga ati ziba we nta n'umugabo urimo umugabo ataguze igitenge nk'icyamukanaka n'ingorane donc hariho komparezo y'ubuzima abantu bagiyemwo ariko ntibarabe amikoro umuryango wabo ufise rimwe rero ugasanga n'ibiterwa n'ingwara abagore ugasanga kera ibanga bari bafise nta mugore avuga yuko umugabo we yabaye ikimuga mu buriri niho ndiko ndavuga sibyo mugabo no munsi n'ingorane abivugira ku mugaragaro hama umugore yaje ati none nawe uravuga ubundi ho ntagenda guzamba nawe wari umariye iki rero ugasanga umugabo ibyo bintu byose byamwinjiye mu bwonko yamerewe nabi ugasanga ni ingorane rero wumva bamaze kubonana bakaba benshi bagatangura kuza baragira ati kameme ifu ko turonka abantu batubira counseling tuvuga amakogwa tugowe kugira ngo agahinda kacu kagabanuke niryo shira hamwe yari yashira ivuga bati niryo abagabo mu gahinda ariko mu bisanzwe urinze ubona abagabo bavuga ko barira bakaja ku gasozi bakavuga bati turagowe amazi bararenze nkombe rero bo abantu bora bakarukira inyigisho z'ingo n'imiryango zikaba nayo hani ukuvuga ngo nta bagabo bafise agahinda bariho ko bari kwigisha bariho bariho bararira barakubaguye mu rugo apotre ngira ngo ico kintu tuzocagurira umunsi umwe kugira ngo dushobore kubafasha hari benshi no munsi mu ngo pe bumva bo kwiyahura ukumva gisha umugore ntibumva barimaze benshi bariyahuye barahwereye bapfuye bagenda oya hari n'abihaye isuma umugozi abana bo gahunga ugasanga yataye urugo akomoka agasiga atavuze yagiye tugasanga imyaka n'imyaka iraheze batazi umuntu yagiye rero nibaza ko bora ngene babihagarikira hafi kugira ngo abagabo bari mu gahinda ntibabandanye bagwira nayo bundi hoho abagabo baraniwe n'abagore canke rimwe na rimwe ugasanga umugabo afise ingorane z'uko akubitwa n'umugore afatanije n'abana ugasanga afise diabete afise amafyiga afise iki mugabo hari ibiryo ari karazira atagishoboye kandi nawe yabi nabishaka mugabo amagara ni make ugasanga umuntu arahohotewe afashwe nabi kubera intege nke mu bisanzwe burya cyo gituma baje imbere ya padiri na padiri akavuga ati nzogukunda nagusonere mu magorwa no mu mahigwe ariko ivy'ubuheshi ni mu mahigwe gusa amagorwa zishaze ibingorane ego apotre ubwibone ni iki ingaruka zabwo nizi kuri societe n'ukuri banyenebwa bo ubwibone bwa mbere ni virus ubwibone ni intambuko isubira inyuma ubwibone ni ingwara imena amaso y'umuntu yahora araba akahise kiwe ntasubire kukibuka yego ubwibone nakaboregwe kazanwa no kuronka ibintu canke kuronka ikintu agahimbo umuntu yagira ngo aratunze no munsi akibaza ngo niwe wa mbere atunze kandi akibaza ko arazo watunze imyaka yose ubwibone ni ingwara ituma ubwonko bucurama
ubwenge bw'umuntu bugatakara kwiyumvira bukaba guke burya yego nta muntu w'umunyabwenge agira ubwibone isi ni professeur isi ni umwigisha umunyabwenge ahageze hose ariga ageze mu rugero kanaka akwiye kumenya ngo mbega ibi ngeze ko nibande bigeze kubigira ko bagasubira inyuma mbega byavuye kuki mbega joho ntibishobora kuzogenda gutyo mbega naka ko yabigeze ngaha agafata abantu nabi yamara gusubira inyuma bikaba bimugendera kuri aho mbona ubwo je ntibyompe bicigwa cyuko naye noguma nciye bugufi ngafata abantu neza kugira ejo nibyangora ntibaze bavuga ati wigeze kudufata nabi ubwibone ni ugusuzugura ndetse no kwiyemera umuntu akibagira nuko Imana ibaho akihagarara akavuga ngo byose ni jewe nzi ubwenge nzi kurondera jewe ndi umunyamayeri icyo nkoze cyose je ndareyisisa akibagira yuko hari ikiganza cy'Imana cyabanye nawe kuko nimba yadanaje kunguka icyo gihe ntihadanaje wenyine hari abandi badanaje hamwe ndetse baranguje menshi kumurusha ariko barahombye urabyumva ubwibone rero ni icyo kintu gituma umuntu yigira imbutiro banuye akibona yuko umenga asumba abandi mu ngero zose akibagira ko yigeze nawe gusaba sibyo akibagira ko yigeze kwifuza kumera nk'abandi akibagira yuko nahageze yahashikanywe n'imfashanyo z'abandi ubwibone rero ni intambwe isubira inyuma icya kabiri ubwibone ni koza canke ni impamvu y'intambara hagati y'umuntu n'Imana kuko Imana yavuze ngo nzogwana n'abanyabwibone rero abantu bafise ubwibone hari abutegwa n'amafaranga akibaza ngo ni n'umukire ngo aratunze cyane kubera atazi no kuraba ngo agerageze kumenya abandi batunze ayo batunze ko angana agacabona umenga niwe wa mbere kubera mu gacimbiri waje muri quartier haba ni uwa mbere aho yavukiye ni uwa mbere agacumenga atunze isi n'ijuru byose ni gwiwe nta wundi mukira hari ariko hari abantu batunga bagira abandi batunze bakaronderana nuko bumenyana bikanga umuntu akwiye kumenya yuko ahageze hose ari ubuntu bw'Imana ujye usumba ujye uri kuragaya ndabora ikindi ukwiye kumenya mbeka azoza kuyu uko kameze gute ntakutora rero kubera kazoza kuyugaya Imana yakagize ibanga nimba uri umunyabwenge ntumwirateko ahubwo muha agaciro nawe kuko ejo hiwe ntawuzi ubwibone rero ni indwara mbi iruhira ubwa nyuma yuko uzogwara igisa n'imibembe mu bantu kuko iyo umuntu yagize ubwibone ubwa mbere abandi baramuhunga barakwinuba hagera igihe uzokenera abantu ukabura n'umwe akwegera ukamera nk'umurwayi w'imibembe bashyize mu kato bagutererana rero nta muntu hari abantu umwana wa mama hari abantu baronka intebe z'ivyubahiro yarakubititse yaramaze imyaka n'imyaka arondera kuvugana naka akarondera nawe ko yohabwa ijambo hanaha akaribura umunsi umwe Imana ikamugenderera ikavuga ati reka ndagutera iteka ikakuduza ikagucisha imbere y'amaso y'aba bantu bose bagusuzugura canke wifuza gusa nabo sibyo ariko ya marira yariya ukashikayo ugacuyibagira ahubwo wewe utangura gusuzugura abantu gusumba ko bagusuzuguye abantu baribagira hari nabo nzi basuzugura abavyeyi babo yego abavyeyi badashobora kuza Bujumbura ko baramutsa bavuga ngo baracafuye bozana ibihere mu nzu zabo kubera abandi bagenzi b'abatunzi babazi n'ubwibone bwabo bavuga ngo bamenye mama canke papa ngo vyonsuzuguza bakabanyegeza akibagira yuko uwo mugongo ucafuye avuga nyina atamesa canke se niwe yaryamyemo niwe yahetswemwo ryabere n'iryo yose ibintu byose umutahe munini nibo ubwibone bugatuma umuntu
agira umuvumo uvuye ku Mana akavumwa n'abantu rimwe na rimwe akavumwa n'abavyeyi. Rero ubwibone rero mu bwirinde ni bubi. Yego. Cangira kaho nyene. Jako. Ikinyoma naco ni iki? Iyo. Ikinyoma ni manifestation ya shetani mu muntu. Ubonye umunyakinyoma. Ubonye shetani. Apotre. Yego. Nagira birashika umuntu akabesha akagira kayiki. Uyu mwana mwiza sanasa. Aho rero ntugorane. Umwana mwiza asanasa. Sivyo? Bibiliya nayo ivuga ngo ikinyoma ngo ni Satani yacivyariye. Niko biri muri Yohana. Niwe yacivyariye. Wakimuteye inda ntawenze mugabo. Bibiliya ivuga ko ikinyoma kivyagwa na Satani. Ikinyoma rero ni Satani. Iyo ubonye umunyakinyoma ubonye Satani. My goodness. Ikinyoma rero naco gifise ingorane giteza mu bantu. Kimena amaso y'ucakiriye. Iciza yabona ku muntu agatangura kumubona nabi. Kubera bamumubwiye nabi. Umuntu utazi kwikosa na rimwe. Umuntu utazi kwicaha na kimwe. Umuntu utazi kububi na bumwe. Bamugushizemwe bamubesheye. Baraza bamubwira bati naka nubwo mwizera nubwo mukunda bintu bimezo kunuko. Nawe kubera wamenyereye kwakira urusaku n'ikinyoma biroroshe wamaho utangura kumwigirayo. Wahora umubona ugatwenga. Wahora umutumira ngo mubane muri ibi na biriya ugatangura kumva yuko uwo muntu akwiye kuja kure yawe. Ukazohereza kumenya mu nyuma uvuga uti kumbe baramubesheye cyari kinyoma. Ikinyoma ni isesemera icuri ku mutima w'umuntu. Umuntu akanka uwo yahora akunda kandi amuhoye ikinyoma amuhoye ubusa. Dawidi muri Zaburi ya 35 yaravuze ati ikintu kimbabaje si uko abansi bompagurukira si uko abangwanya bo benshi atariko nuko nabanzi neza bafatanije nawe. Abo nagaburiye, abo nambitse, abagwaye nkagwaza, abantu bose nagiriye neza. No munsi bampindukiye abaze kubera banyankishijwe n'inyanduruko z'ikinyoma bambeshera. Umuntu rero ashobora kuzira ikinyoma abantu bamubesheye. Agafatirwa n'ingingo mbi kubera abantu bamubesheye. Mugabo vyamara gushika muri nankana. Kuko Imana ntishobora kwemera yuko ikinyoma kinesha burundu. Hazogera igihe gihure n'ukuri. Umuntu niyamenye ukuri atubire mu kwicuza. Kandi wa muntu warojeta, wa muntu wanka ukamwigizayo, utamuhoye ikibi wamubonanye, utamuhoye iki niki wabonye ko yakoze ko ari kibi, umuhoye ikinyoma gusa, uzosurugwane ntambazo kumugarura, tazuzoshobora. Azoba yamaze gushika kure. Rero abantu bakwiye kwirinda ikinyoma ni Shetani. Ukadukurikirana mwirinde ikinyoma kugira ngo ntimugendere na Shetani. Nikibi. Apotre mu gusozera reka nsimbira aho hakurya ya Kanyaru aho hari ibintu bimaze iminsi biko biravugwa cyane kuri wa mugenzi wawe Scovia aho ari karakubitana imitwe na Ministre Olivier Nduhungire ku mbuga ngurukana bumenyi. Ubona ko basubizanya amajambo ubona neza yuko harimwo agashavu. Apotre warabibonye wavyakiriye gute kubona mugenzi wawe? Ngisinda byakira ko ntibindaba mugabo ariko ugiye kuraba ikibazo kwari ni kimwe gusa. Nuko ari umunyamakuru yasubizanije na Ministre. Yaba ari umunyamakuru yavugaye n'undi munyamakuru cyangwa yavugaye n'uwundi muntu nta kibazo kirimo. Ntibice beza bikaba ikibazo gute? Ikibazo ni iki? Niyo ekare yuko umuntu ari Ministre asubizanya. Iyo Scovia asubizanya na Nduhungire byari bisanzwe. Iyo Scovia adasubizanya na Ministre agasubizanya na Nduhungire antake umuntu. Kuko Nduhungire
yitiranya Nduhungirehe umuntu na titre yiwe na ministre Mesino uravye ivyo yavuze n'ingene Scovia n'abajya bakuru bavyakiriye none ico babeshe n'igiki hari ibintu yavuze barabihindura aho nende Nduhungirehe ivyo bakeneye kubwira makungu abakeneye kumenyegeza abanyarwanda none kubera ko mugani wa Scovia atavuga iyo Twitter hama biro ya communication yiwe ikayitanga no mu Kinyarwanda abanyarwanda bagaheza bakamenya ivyo yivugiye batiriwe barabaza uwundi ngo ababwire ivyo yavuze none nagira ministre Nduhungirehe yari afise impamvu bivuga tandukanye ibintu bibiri tandukanye Nduhungirehe na ministre yo kwiyambura iyo kanzu y'ubuministre akururuka akaba Nduhungirehe akahangana na Scovia zivyo ibintu nta ngorane zirimo ikimwe kibigoye gusa nuko Scovia yishuye ministre abenshi bamufashe nk'ishizi y'isoni gute kubahuka kwishura na ministre muri burya buryo mwereka ko menga ahubwo niwe yihenze benshi bamufasha ati Scovia burya nta nderagira ushobora kwishura ministre muri ubwo buryo Yesu ni muri uwo murongo Scovia ari umunyamakuru sivyo umunyamakuru se mpavuge ngo binezereza inkuru inezereza abantu bose sivyo mbeko muramwumva bari kuba kritika bavuga n'ibintu wanashaka wumva kumenga harimo ibintu byo kugomba gusebanya bavuga abategetsi biwacu ndetse basumya n'igihagararo Nduhungirehe ko bataravuga ngo yashize isoni ngo ntagira indero ko Nduhungirehe atari bwa mwatake ati barya abantu uvuga barakuruta ntugira indero urabireka atigeza oya tout simplement Nduhungirehe narehe kumaramara nk'uwaka indaro ku murango kuko nta muntu yaka indaro saa sita nta n'umuyoyimo bavuga ati ntiburira bandanya aho ugera bwije barakuraza uravyumva nayo bundi hoho Twitter zabo ziravye na interpretation canke kuzisubiramo mu Kinyarwanda bagize none ikibazo ni iki ntiyashaka ko abanyarwanda bavyumva ayo banyegeza kubera siwe kayabwiye rero nibaza yuko mu by'ukuri ntiyoza gutera igitsure cyahe ngo ateze ingorane abantu basubiyemo exactement ibyo yavuze motive ngo bayivuze muri style adashaka yeske kinyamakuru rwa Gasabo gitwagwa muri ministeri y'ububanyi n'amahanga none kiranije yaraberetse umurongo basubiramo ibyo yavuze canke ngo basange yawurenze oya ntiyadomye ko ati hano hantu mwavuze ibitari ibyo oya je nibaza yuko bose urabizi ko rimwe na rimwe byo bavuga amahanda byataka mugabo kuri kuguma rukuri Nduhungirehe ntiyarakwiye kwataka Scovia iya gira maturité ikwiye muri ivyo bintu nibwo Scovia ariko yageze ikosa yari kuca mwatakira mu yindi Twitter yari kumuronda inbox bigahereraho na yinduru iri kiravuga Nduhungirehe ntazoyiprofita ahubwo ira mu manuro ikaduza Scovia buryo yaje kubimenya ubwenge ntiyari kumwataka ngo amuze ivyo biciye kuri Twitter ntiyo mukundira uravyumva ubu rero ico nibaza Nduhungirehe agwara intambara yo kuvuga ati no bisohoka mu ndi vainqueur gute ntibigishoboka ntibigishoboka ikosa ryarakozwe ijya Twitter yayireka agaheza akamurondera inbox kuko basanzwe baronderana akamubwira ati yewe burya style wavuze mu ibintu uwo kosora mu makuru akurikira nagombye kuvuga ibi mugabo ugombye kumwataka ukamwataka nk'umunyamakuru yavuze inkuru kandi yasomye kuri rubuga rwawe uzobihomberamwo bijya ni Nduhungirehe niko mvuga mu maso y'abakurikirana abariko barabona ivyo biriko biraba rimwe na rimwe abantu bakwiye kugera amashavu yabo canke ivyo bana bitagenda neza
bakamenya ntuzi ngene babitunganya yego bijya nibisanzwe ntihari guca batakara uko narakubwiye harigeze kuba umuntu yari umurundi daye ntiyigera avugana n'umugore wiwe kuko yari yaragwaye ingwara y'icubahiro yari afise virisi y'icubahiro yari mu ambassadeur kugeza habwira umugore ati je kirazira umpamagara mwiza je umugabo wawe umpamagaye uvuga uti je veuillez agréer canke excellence monsieur l'ambassadeur yego hanyuma haragera igihe amubwira ati wewe stati yawe ingene ungana nuko jewe ngana yego wewe ntitukwira kuza turavugana cette fois-ci ugomba kumvugisha uzonsaba umubonano wanditse demande d'audience yego uwo n'umugabo abwira umugore sivyo yego ati cya kabiri tuzovuganira mu nyandiko umunsi umwe uwo mugabo ataha bwije afise inama yihuta bukeye yego araraba ingene abwira umugore aturamvyura sizere afise inama yihuta deje hari kondisiyo n'amasezerano yuko umwe n'umukuru yego umugore we nawe umukuru umva ntibovugana ntibangana atora agapapuro yego arandika ati veuillez me réveiller 6h du matin j'ai une réunion importante arasinya acashira kuri oreille y'umugore umva ntiyamuvugishije yego umugore mu nyuma aravyuka arasoma agapapuro kaza ati veuillez me réveiller à 6h du matin j'ai une réunion importante sawa nawe acahenga 6h moins aratora agapapuro excellence monsieur l'ambassadeur réveillez-vous il est 6h du matin vous avez une réunion très importante acafata agapapuro nawe aryamika impande ya oreye y'umugabo wewe umugabo aragona urumva yari yaraye arushe sivyo hanyuma havyuka inama isa niyaheze hacararandama ngo nakubwiye ngo mvyure ngo none ngo rabana byo wakoze inama ati monsieur l'ambassadeur waranyandikiye yego kandi bavuze ko twishurana mu nyandiko yego size itaragera nene naje kugusubiza ndakuvyura ko sizere igeze kuko jewe hagati yawe nawe tukivuganira bizi tuvuganira mu nyandiko ubwo rero nduhungire rero nawe yashimye kuvuganira mu nyandiko na Scovi nazirinde yemere bavuganire mu nyandiko abihere iryinyo bitwengere ibisigaye tugira amahoro kuri twese Apotre ndagushimire cyane gose ndabakenguruke yego yes twayaze mu makuru yo mu biyaga binini uburundi u Rwanda ndetse na Kongo hose twahaciye kandi baza ko bizafashije benshi bakadukikana ara Kongomani ara Barundi ndetse n'abanyarwanda abantu bose bumva ururimi rwacu rw'ikirundi Apotre ndagushimire zere ko n'ikindi gihe kandi uzongera kandi kuduha umubona ngora yego mwanya ngihema nkivuga yego muzoze tuganire murakoze cyane merci beaucoup wose adukurikanye kuva ku ntango gusha kumera yari African TV asante sana